¿Qué tal? Me trajeron este Toyota 2007 RAV4 por un ruido cuando pasa en baches. Le hace un clac, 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 clac. Ya le cambiamos de todo, ya le pusieron suspensión, le pusieron brazos, control arm, ball joints, tie rods. Sí, tú ya lo has cambiado muchas partes y no encuentras todavía el ruido, no lo has solucionado. Yo te recomendaría, en este caso, ah, porque yo resolví de esa manera, quitar los sellos de los amortiguadores. Cuando los ponen aquí, si son amortiguadores nuevos, nosotros los pusimos hace menos de un año y traen unos sellos, se puede quitar. Te recomendaría probar con esa tuerca de ahí, apretarla. No te va a tomar más de 2 minutos quitar ese sello, intentar apretar la tuerca. Podría ser esa la solución. En mi caso, esa fue la solución. Ya se le había cambiado muchas partes en la suspensión a este vehículo y la solución estaba apretando esas tuercas. Esta tuerca es todo, así que te recomiendo apretar esa tuerca, probar, no te va a tomar mucho tiempo. Si ya cambiaste muchas partes, prueba con esa tuerca del amortiguador. Vienen nuevos, pero no es seguro de que vengan tan apretados o bien apretados. En mi caso, eso fue la solución, ya se le había cambiado mucho y ahí quedó al 100.